buka. Nah, ini adalah bungkus tobot ambulun berwarna oranye. Yang ini adalah bungkus tobot jango berwarna putih. Ayo kita buka. Nah, ini dia tobot ambulunnya. Ini tobot ambulun. Ayo kita berubah menjadi mobil. Ini mobilnya. Ayo kita berubah menjadi robot, teman-teman. Ini dia robot ya. Kita buka. Hijab, hijab. Yang ini tobot jango. Ini tobot jango. Mari kita rubah menjadi mobil. Ini dia mobilnya. Ayo kita rubah menjadi robot. Ini dia robotnya. Ini adalah tobot ambulun. Tobot ambulun mempunyai sebuah senjata. Ini dia senjatanya. Cara memasangnya seperti ini. Ini adalah tobot jango. Tobot jango mempunyai dua buah senjata yang tersimpan di kap bagian dalam mobil. Kita lepas senjatanya dulu. Ini dia senjatanya. Cara memasangnya seperti ini. Sampai di sini dulu ya teman-teman. Dadah.